បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំចេញវីដេអូមួយទៀតតើទៅនឹងការធ្វើលំហាត់អ៊ីត្រូកាបួដោយសារតែខ្ញុំធ្វើវីដេអូមុនតើទៅនឹងការសរសេរសមីការចំណេះអ៊ីត្រូកាបួហើយឆ្លងសមីការវាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើលំហាត់គំរូមួយបាទហើយបន្តិចទៀតខ្ញុំនឹងបង្ហាញហើយមួយទៀតក្នុងវីដេអូមុននិយាយពីតើទៅនឹងការសរសេរសមីការខ្ញុំនឹងដាក់ link នៅខាងក្រោម description ក្នុងវីដេអូនេះតែម្ដងបាទអ្នកទាំងអស់នេះអាចឆែកមើលបានអូខេតោះកុំឲ្យខានពេលយូរយើងទៅទស្សនាទាំងអស់នេះអូខេតោះបាទលំហាត់5ចំហេះសពចំនួន 4.4 ក្រាមនៃអាល់កាមត្រូវការចាំបាច់នៅអុកស៊ីសែនចំនួន 0.5 មូលបាទសំណួរកចូលសរសេរសមីការសម្រាប់បដកម្មខាងលើនេះបាទសំណួរខចូលកំណត់រួមមូលមូលគីលព្រមទាំងសរសេររួមមូលស្ទើរលៀតនៃអាការនេះបាទហើយលំហាត់ទី6ហ្នឹងគឺគេឲ្យចូលបំពេញនឹងថ្លឹងសមីការតាំងបដកម្មចំហេះនៃអាការខាងក្រោមបាទកហ្នឹងគេឲ្យ C20 ហះ42បដកម្មចំហេះសពជាមួយហើយចេញ cell order ណាចុចហើយខគេបានគេចុចបូក1នឹងអុកស៊ីសែនបានជា cell order និងទឹកបាទឥឡូវខ្ញុំកែលំហាត់ទី6មុនចុះបាទបាទជាទូទៅយើងដឹងហើយថាប្រតិកម្មអ៊ីត្រូកាបួចំណេះអ៊ីត្រូកាបួគឺចេញលទ្ធផលវាគឺ cell order និងទឹកអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងត្រូវដាក់ទឹកបាទចេញមកទឹកមកហើយបន្តមកទៀតយើងក្រឡេកទៅមើលថាតើយើងត្រូវថ្លឹងបិចឲ្យវាសម័យកាលហ្នឹងគឺស្មើគ្នាបាទឲ្យវាមានដំណឹងបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូមុនខ្ញុំបាននិយាយប្រាប់តើទៅនឹងការថ្លឹងសម័យកាលអ៊ីត្រូកាបួឲ្យអ្នកទាំងអស់នេះអាចឆែកមើលបានបាទ link នៅខាង description ខាងស្រាប់បាទអញ្ចឹងខ្លះនេះគឺ C20 អញ្ចឹង N របស់វាគឺ20អញ្ចឹង C20 ខាងនេះគឺខ្លះនេះគឺដាក់ N អញ្ចឹង N 20គឺដាក់20អូខេបន្តមកទៀតយើងថ្លឹងសេហើយយើងថ្លឹងអ៊ីតូសែនអ៊ីតូសែនខាងនេះគឺមាន42បាទអ៊ីតូសែនខាងនេះគឺមាន2អញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺយើងដាក់ N + 1បាទ N របស់វា20អញ្ចឹង + 1គឺ21បាទអូខេឥឡូវយើងថ្លឹងហើយថ្លឹងកាបូនហើយនិងអ៊ីតូសែនហើយបន្តមកទៀតយើងថ្លឹងអុកស៊ីសែនបាទខាងនេះអុកស៊ីសែនខាងនេះគឺមានគុណទៅគឺស្មើ40 44 នឹង 21គឺវាស្មើនឹង61បាទអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែដាក់61លើ2មកគឺសមីការស្មើគ្នាបាទបាទនេះមិនឆ្លងប៉ុណ្្មឹងមកគឺសមីការស្មើគ្នាហើយបាទនៅខាងនេះខ្ញុំដូចនិយាយមិញអញ្ចឹងគឺចង់ clear គឺចុច link នៅខាងក្រោម description ខាងក្រោមហ្នឹងទៅគឺអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងដឹងហើយបាទតោះឥឡូវយើងចូលទៅមួយចំណុចខបាទអានេះគេចង់ឲ្យយើងនឹងថាកន្លែងនេះត្រូវដាក់អាការឈ្មោះអ្វីគឺ OK អាការនេះគេបាទឥឡូវយើងគិតទាំងអស់គ្នាបាទឥឡូវមើលតែនេះគឺមើលយើងគិតពីលើវិញរួមមុនវាកន្លែងនេះខាងកាបូនយើងត្រូវដាក់ N ខាងនេះអញ្ចឹង N ខាងនេះគឺ1 OK យើងដឹងមួយបាត់ហើយកាបូនខាងនេះគឺកាបូនមានតែ1ទេបាទអញ្ចឹងយើងហាស់ប្រមាណបាទចង់ដឹងហាស់ប្រមាណបាទ OK អញ្ចឹងបន្តមកទៀតកន្លែងនេះគឺមានន័យថា N + 1បាទ N + 1ហើយនេះ N + 1ប៉ុន្តែមានស្មើ2វិមុខអញ្ចឹងន័យថា N + 1ស្មើ1 + 1អញ្ចឹងមក2 2 + 1 2គឺ4អញ្ចឹងមានន័យថា C=4 បាទមេតានបាទអាកានបាទមេតានគឺប៉ុណ្្នឹងគឺថ្លឹងហើយបាទប៉ុណ្្នឹងគឺស្មើគ្នាសម័យកាលគឺមានដំណឹងបាទអូខេឥឡូវយើងចាប់ចំណុចក្រុមទី6ហ្នឹងយើងទៅមើលលំហាត់ងាកទៅមើលលំហាត់ខាងលើវិញអូខេបាទចំឡើយកនឹងសរសេរសមីការតាមប្រតិកម្មខាងលើបាទតោះយកដោយរួមមុនទូទៅនៃអាការគឺ CN ហះ PN + 2បាទអញ្ចឹងយើងសរសេរសមីការមកវាមកបាទយើងបានសមីការគឺ CN ហះ PN + 2បូកអុកស៊ីសែនហើយយើងថ្លឹងមកថ្លឹងមកវាដូចក្នុងនេះមកបាទថ្លឹងនេះ N N មកមុន1ដំបូងគេយើងត្រូវសង្សេបន្តមកទៀតថ្លឹងអ៊ីតូសែន N + 1បន្តមកទៀតមកថ្លឹងអុកស៊ីសែនគឺនេះប៉ុណ្្នេះសម័យកាលវាគឺប៉ុណ្្នឹងស្មើគ្នាហើយបាទតោះឥឡូវយើងទៅចំណុចខកំណត់រួមមុនមូលគីលព្រមទាំងសរសេររួមមុនស្ទើរលៀតបាទអូខេហើយបំរាប់បំរាប់យើងមើលបំរាប់គេបំរាប់ហ្នឹងគេប្រាប់ថា 0.
4.4 gram nay alkan tới bán tới ca nơi oxygen chấm luôn 0.5 mol chẳng mình nơi tha alkan này khi dân mọc ra nó cứ 0.4 gram hay oxygen này khi tới ca nằm bây giờ phải hỏi sọc nằm bây trên tập hoa xeo đưa đường tật nó cứ tới ca 0.5 mol bà chẳng những đăng dẹp chẳng chẳng nâng chân máu dương tam luôn một máu bà mol mẫu smile nâng âm tốt được âm thùng chẳng những tiên được âm thùng mà nó rùi một mùa kia đó nó rùi một mùa kia chúng ta ca rất âm thùng và âm thùng biết mà hay bạn dừng ai cho được ai cho được mùa được kia rùi một mùa kia vào viện bản ok ta dừng tiên máu chẳng nó mà âm thùng smile nâng ảnh tốt lựa ảnh ấy âm tốt lựa ảnh và dừng tiên mà trẻ máu mà ok ta thân thiết đòi âm lượng bảo vía năng âm bảo a cá nữa bà mình chấn mà muốn chụp buồn phần tái mồi dương đần thì phần tái mồi nó cái pep oxygen oxygen pep mồi bà nhưng ai bị tra được mồi oxygen bán tam cái dương ai bị tra được mồi a cá tam mồi oxygen mà tam sầm mấy cá mà mồi a cá nó cứ mà muối dương dược mê quân vía tốc lên mê quân kỳ à bà thì nhằm muối mê quân bảo a cá nó tạo nó mê quân bảo oxygen cứ bấy bảy ấn bông môi được pì mà chẳng những quân thợ lọp ấy mà quân trai chứ trai và pì anh chẳng khi thời quân nhầm ra mà chẳng pì nó bao lần lứa tàu mang tiết dương bàn pì lứa bảy ấn bông mùi quân nắng sôi nhịp làm quân màu lọt dễn mà chẳng vì sao bần bần đi mà sôi nhịp làm quân đường pì mất sao mùi mà ok dương chấn dương ban màu là dương chấn dương ban màu máu toàn mình tiết nó màu thì mấy ca mà dương cứ bán âm thùng nó vào ở ao cá nắng cứ sma buôn cho buôn và buôn cho buôn gram đi trái nằng chuẩn buôn màu là bỏ vía sma nắng dương con mình sẽ đôi mình này nó và dương chấn mình toàn tiết buôn cho buôn con nằng bảy ấn bộ mùi dương chấn ban đập bảy ấn thế đập bảy cho pí ấn bố buôn cho buôn và toàn mình tiết mình chân là lý dương bại máu xe ní cứ đập pì và đập pí hay ní ăn ní mà pí và ok anh ní mình lấy pí xong xong tốt bà ní cứ ấn bà xong tốt bà ấn tôi mới tiết nhưng mà đập pí ấn bột pí ấn bột pí và anh ní cứ dương đạo thì lại màu đàn máu tôi mới tiết và dương bột này sẽ đọc khăn này sẽ đọc máu ok bột khăn này cứ mà đập bún nên mà pí chấn đập bún bảy ấn ba hàng này cứ đó đập bảy cho pí ấn và lấy bún đi cái khăn này đá chấn pí ba hàng này cứ đó mà phần nặng làm to một tiết chấn chấn đỏ này màu đập bún ấn đỏ đập bảy cho pí ấn cứ mà son cho phần bảy ấn to một tiết hàng này cứ đỏ kia máu nên mà pí cho bún ấn và chấn những tiên được ấn và thì được ăn sma nằng pi cho bún chạy nằng son cho bảy chấm ăn là bảo biết cứ sma bảy và chấm những ai cầm nọ rùm bún một kilo bảo biết bạn hái bà chấm những sầm lại máu đối với nít rùm bún một kilo là bảo à can nít cứ c bảy ha trăm bảy bà và sai những ăn nít những ăn những những ăn nít chấm đủ lại như máu cho bà cứ c bảy ha pi ăn bảy bảy con nằng pi và mùi bột bảy ít lắm. Thời bây con đồng pí, phần mùi pí cứ một bầy mà ok. Mình chân mùi tiết cứ dừng rớt ở rùm môn sơ liệt vào biển mà. Thời rùm môn sơ liệt này propan và propan nó cứ xe bấy dừng to cho bóng nha máu. Thời xa đã bị miên xe đã bầy. Mình chân dừng ngặt ai cho rùm môn rùm môn sơ liệt xe mình đang thiết bán thế chẳng bị miên tạm mùi năng và ok. Thời mùi tiết open sản phẩm ca tu sơn na video nè hay chúng mình sẽ khám thang này từ góc này nè cho chơi video nè ok hay hiện zoom từ giấy bà hay mình tiếp xong chui giờ like subscribe nằm bay từ tua bàn video thôi bay open trang bye bye chấm liếm liếm.